Sdim byd waeth na cael cauliflower cheese a mae'r thing 'di cael ei berwi i marwolaeth a ti jyst cael soggy cauliflower glib, afiach, anghofiau, dwi eisiau crispy charred texture, crunch, bite. Oh, dwi'n dod excited pan dwi'n siarad am cauliflower cheese di. A peidiwch y byth a taflu y dail mae gyd iawn, oce, okay, dail rubbish na, cael fflich ia. Ond dail da, cadw farw iawn. Iawn ta, ar y trays nhw. Dwi yn mynd i jyst am munud i'r part yma, chos mae marineidio fo yn staenio dwylo chdi. Dyna di helpu llawer. Any prep banana iawn. Really syml. Olive oil. Just mild olive oil. A cayenne pepper mae cic. Sa smoked paprika yn gweithio'n iawn os da chi'n neud yn y popty, to, dwi'n mynd rhoi hwn yn y smoker. Ti'n bod yn cael dim bach o blas mwg. A just rwbio fe fewn. A mae cauliflower yn un o'r veg gorau yn y byd, just i absorbio blas, so matha flavour sponge. Os chi'n vegetarian, mae cauliflower cyfa 'di cael ei smocio, bach o spices, dim bach o love, and seriously, sa fo'n neud mên da i chi. A wan, amser iddyn nhw fynd yn y smoker. Gynna i gwpl lympiau cherrywood lleol yn y smoker 'ma, a neith y cauliflowers amsugno'r blas mwg 'na i gyd. Ond 'sa chi hefyd gallu rostio nhw yn y popty. Ac ar ôl hanner awr, maen nhw'n edrych yn lyfli. Amser neud y sos caws 'ma ia? Dwi'n toddi menyn a nadio blawd at fo i neud rw a dal i gymysgu. Wedyn adio dipyn o lefrith, ond chos mae'n ddolig, dwi'n rhoi hannar llefrith a hannar hufen dwbl. Iawn ta, unwaith mae'r cream a llefrith yn dod i fyny bubble, tynnu fo off, ffan ma ddod off. A wedyn fewn efo'r caws. Off y tân. It's just a residual heat yn y cream a llefrith toddi'r caws ma. So beth dyn ni yma ydy cheddar Cymreig mature. Cheese sauce really hawdd ond to be, mae'n winner bob tro. Ti'n methu mynd wrong efo cheese sauce yma. A to, faint o hollol silky smooth yna. Just a blas bach, dwi'n adio dim halan. So llwyth o caws yna, so dwi'n fel, so mae'n Na, ma' hwnna'n spot on. Waw! Ma' hwnna'n stunning. Efo'r sos caws 'di neud, dwi'n prepio'r blod fresych smoky 'ma. Tynnu'r stalks a torri o mewn i chunks meintiau gwahanol. A mlaen efo'r sos 'ma. Ho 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 ho! Sbia ar hwnna! Guaranteed dach chi'n llyfu screens chi erbyn wan. Os dach chi ddim, fyddach chi mewn hanner awr pob yn dod allan o'r popty. Yes! Iawn ta, mae hwn yn hollol optional, ond dwi lyfio cic, even efo cinio Dolig fi, so... Sprinklo'r chilies dros y top. A gan bod i ddioli, to, o'n eisiau gwneud crinbo twist bach. O, mae gen i nutmeg. Oh, mae nutmeg yn smell dolyg, ynddi? Ideal. A just gorffen ni off. A few dial sage. A wneith hyn crispio yn really neis ar y top. A dwi'n massive fan o sage di crispio, ia, mae'n lovely. A na chdi, cauliflower cheese. Ti'n be, hwnna, sa'n gallu bita hwnna wan, ond mae'n dal rhyw hanner awr bach yn y popty, ar ryw 180. A just checio fo, tan mae'n bubbly, tan mae'n golden brown, tan mae'r edges caws na ar yr ochr, di cychwyn crasu. Ti'n gwybod mae yna.